Pétur, hvernig líst mönnum að leikinn? Þetta ansi mikilvægur leikur. Já, þetta er hörku mikilvægur leikur og mér líst bara ágætlega á þetta. Þeir eru náttúrulega kannski pínu vangbrotnir en hérna, við þurfum bara að koma tilbúnir í þetta og ég held að þetta sé svolítið í okkar höndum kvöld. Já, er það ekki bara sem við viljum hafa þetta? Ekki betra að hafa þetta í okkar höndum að við stjórnum þessu hvort við fyrir úrslitakeppnina eða ekki? Jú. Þetta er náttúrulega þarf eiginlegt að svara þessu, þetta er þannig að sjálfsögðu miklu betra en það er náttúrulega verið langbest eða við erum búnir að tryggja okkur en veist, það er miklu skemmtilega að hafa síðasta leikið sem skiptir einhverju máli, annars er þetta bara ömulegur leikur. Nákvæmlega, það er nákvæmlega. Hérna allir heilir og svona hjá okkur, fyrir utan kannski Sæfa sem er búin að vera lengi frá? Já, ég held að það séu svona fyrir utan einhverja, þú veist, krambúlega eða putt á eitthvað svoleiðis en okay. Það er ekkert sem að menn býti ekki á jaxlinn og harka á sér. Þannig að ég held að með þessu bara heilir. Okay. Síðustu leiki kannski á Haukum hafa kannski getur verið, eða undarverðina leiki hafa kannski getur verið svona neittilega rópa húrra fyrir. Nei. Við höfum kannski verið að tapa svolítið stórt og svona ekki frekar illa. Já. Kannski óþaralega mikið sko. Já, jú, þetta eru... Þú þetta hætti að skifir aðra lið? Við erum að tapa á móti náttúrulega liði sem eru búin að styrka sig gríðarlega frá kannski... Síðan við spilum við það síðast, meðal annars Stjarnan vann Snæfell á heimavelli fyrir nokkur leikir síðan. Ja. Búin að bæta við sig og að kannski komnir á gírin núna. Ja. En engan síður var það ekki góður leikur hjá okkur. Við döpum hérna fyrir Njarvík líka kannski móti kjörbreyttur liði. Já, við kannski leik sem svona kannski bæði lið voru að spila frekar illa. Já. Mér var svona mjög vant að hjá báðu liðum bara kraft sko. Svona þegar við varum að horfa á hann ennum stúku sko. Já. Það ég er alveg sammálaður því og en enga síður að þá klikkuðu við mikið af bæði vítaskotum og svo opnu þryggjastæðaskotum og þannig að veist, það var bara nokkrum stökkskotum frá Sigri. Já. Það var kannski svona slæmt að tapa þeim leik. En eins og þú segir, það er náttúrulega búið eftir að við töpuðum fyrir hérna Grindavík í bikarnum að þá er það búið að vera svolítið niðra við hjá okkur, en núna er bara komin tími til þess að það er ekki bara, rétt svona rétt til útlið hérna það er svona góð tími, kannski rétt til útlið hérna Já, ég meina, ef ekki þá er þetta ekki, þá erum við ekkert að tala rétt fyrir úrslitakeppnina fyrir okkur, þá erum við bara að fara rétt fyrir sumarfrí. Akkurat, þetta er allavega síðasti heimaleikurinn í deildarkeppninni og við ætlum að enda þetta á krafti. Glæsilegt. Herru, takk fyrir spjallið. Það hafa lítið. Herru, gangi ekki vel. Takk. Já, þetta var Pétur Ingólfsson, yngri þjálfari Hauka. Og við vonum bara að standi þessi stóru orð og við byrjum á krafti í þessu leik og endum á krafti í þetta tíumur. Eða það er að segja deildina, deildarleik tíumur. Við ætlum að setja smá auðlýsingar og svo komum við bara aftur til smá stund.